Salkidang marobonyo video upload khaimai nangi tongkha jora kesem ni pagai. Haipano koroksa takok parepar kol khai sharma pagai jora kesem ni bisingo phano video masinamka. Phaide henke sing tabuk o takok share khai hormani abno sai malai wane. Koroksa borok puya henke Facebook o lijon hanai thango dp henke o takok sai ni dp reno thango. Tai o borok kebango bori no hamjago hanai sao text khai Facebook o. Salcha hanike o borok o takok sai ni bini dolo hamjago hanai sao Facebook o. Apro bana jakha takok sai ni bini do. Tangi boba ano hamjago hanai sai tongka hanai. Aboni porikhe no o takok sai ni bini dol takok sai no kol khai saka. Hamjago hanai Facebook o text khai sanai abo nung dana buja hanai. Apro saka takok sahid abo angya bose hanai. Haipano bini dol pujo khaya engai tongo. Olo henke bini dol bo pujo khaya. Tangi henkanke o takok sahid saka bini dol. Henke neng o borong no. Number sana nyaji number sabuni number hanai. Apro number wo o borok onya number pia ba takok sahid ni number by milia. Apro semangka o buri mo bose hanai. Abno yagulo ke takok sahid lijon hanai bini dipirei thangnano text khai kudokha direct khai de hanai saka aborong na bini photo bini kokbai no aborok bo delete khai wan mane yagulo hanyo hai aborong no borok te washa mong change khai takok sahid ni dipirei sano hanai thangoka tai kebangma buri rongno hamjago hanai text khayoka Facebook o. Abono karibo tabo hangka hangke Facebook o sabo ani bagai single tong hanai se post khaisigo. Abono nogoi takok sahid pelanya joli jaka tai kol khakya aborong haipano aborok scholarship khaya. Tabo ke takok sahid lasijak suka tai jala nang suka. Tangi hinke telen no kol khai singjago bini tolok bai. Tangi hamjago hanai Facebook o sha hanai. Abono karibo bini statusho tele nogo oje hamjago hanai text khamani rok a photo rok statusho rejak nogo. Abono nogoi tabo pelanyo lasijak tai jolijak. Angge han chapano baksa borok hanke ba pujo khai tongka. Baksa borok hanke ba pujo khaya. Pia ba tabuk sano hanai thangnai abo takok sahini account ja abo fake account si. Takok sahini real account hanke bin account hanka hanke sahi debar mano hanai thango Facebook o.